Mae llawer o bethau yn gallu achosi hepatitis, ond heddiw, da ni'n esbonio un math heintus o'r enw Hepatitis E a sut mae'n gallu effeithio arnoch chi. Oeddech chi'n gwybod mae'r afu neu'r iau yw'r organ trymaf yn eich corff. Mae'n cyflawni nifer o swyddi pwysig, gan gynnwys glanhau'ch gwaed a chynhyrchu hylif o'r enw bistl, sef bile, sy'n helpu i dreulio'ch bwyd. Mae'n bwysig cadw'ch afu'n iach, a dyma pam ddylech chi osgoi hepatitis, sef llid ar yr afu. Mae feirws hepatitis E yn gallu achosi haint mewn sawl ffordd. Un o'r rhain yw bwyta porc, cig baedd gwyllt a chynhyrchion porc heb eu coginio'n iawn. Bod hepatitis E yn gallu bod yn bresennol mewn anifeiliaid fel moch, dydy o ddim fel arfer yn ei gwneud nhw'n sâl. Pan mae'n heintio pobl, dydy'r symptomau ddim yn ddifrifol, ac maen nhw fel arfer yn diflannu o fewn ychydig wythnosau. Ond mewn achosion prin, mae'r salwch yn gallu achosi problemau iechyd difrifol a hyd yn oed yn gallu lladd. Y newyddion da yw bod modd lleihau'r risg drwy ddilyn ychydig o gamau syml. Wrth goginio darnau cyfan o borc, cig baedd gwyllt, cynhyrchion porc fel selsig ac offal, fel y colyddyn a'r organau, dylech chi sicrhau bod y cig wedi ei goginio'n drylwyr a'i fod o ddim yn binc wrth dorri i'r rhan fwy o'r trwchus, a'i fod yn stemio'n boeth drwyddo draw a bod unrhyw suddion yn rhedeg yn glir. Mae hylendid da hefyd yn bwysig. Dylech chi olchi'ch dwylo'n drylwyr cyn paratoi neu fwyta bwyd ac ar ôl defnyddio'r toiled. Cofiwch lanhau arwynebau'n drylwyr bob amser ac oeri bwyd ar y tymheredd cywir. A chofiwch drin y bwyd hwnnw yn ofalus fel nad yw bwyd neu arwynebau eraill yn cael eu croeshalogi. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio Hepatitis E. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.